Helo, Adam ydw i. Mae Dewi Draenog eisiau tyfu hadau blodau haul, a mae Beca Broga, wel, mae llawn cyffro. Oeddech chi'n gwybod, mae planhigion sydd yn creu hadau, a hadau'n creu planhigion newydd. Mae e'n ryfeddod. Mae un hedyn blodau haul yn gallu creu llawer o hadau newydd. Mae planhigion yn creu blodau ac o'r blodau daw hadau wedyn. Mae gan flodau diwbiau hir sy'n storio powdwr mân melyn. Ydych chi'n gwybod beth ydy enw'r powdwr hwn? Wel, dyma'r paich, a'r paich sy'n helpu planhigion i greu hadau. A fel welwch chi, mae'r blodau fel arfer yn llawn lliw mwyn denu pob math o bryfed peillio i'r ardd. Mae pryfed peillio yn hedfan o flodyn i flodyn i flodyn yn casglu'r paich a'r neithdar. Derau i dyfu hadau blodau haul. Mae angen heulwen, dŵr a phridd i dyfu hadau blodau haul. Hefyd, mae angen potyn, ychydig o gompost, label a ffensil i wneud y dasg. Rydym yn plannu hadau blodau haul yn y Gwanwyn rhwng mis Mawrth a mis Mai. Yn gyntaf, llenwch y potyn gyda ychydig o gompost fel hyn. Nawr, mae Dewi Draenog yn hoffi defnyddio blaen neu fus i wasgu mewn i greu twll bach fel hyn yn barod i rhai hadau, ond gallwch chi hefyd defnyddio pensil. Ar ôl creu twll, rowch yr hedyn yn y twll. Nawr, mae'r hadau, wel, maen nhw'n edrych fel rhyw ddannedd bach. Rowch yr hedyn yn y twll ac yna ei orchuddio gydag ychydig o gompost. Rowch label yn y potyn gydag enw'r planhigyn arno. A chofiwch bod angen dyfrio. Hynny yw, rhoi dŵr i'r planhigyn i dyfu'n braf. Mae blodau haul yn tyfu'n gryf ac yn dal, yn uwch nag y gall Beca Broga neidio hyd yn oed. Mae angen help ar blanhigion tal i sefyll yn syth mewn gwyntoedd cryf. Bydd Dewi Draenog yn cadw'r blodau haul yn ddiogel drwy eu clymu'n sownd i ffyn bambŵ. Ydych chi eisiau tyfu blodyn haul tal fel Dewi Draenog a Beca Broga? Pob hwyl a joiwch y garddio.